I am a nice person. So if I'm mean to you, you kinda need to The Tausug language. Bahasa Sug. Numbers. Hambuuk, duwa, tu, upat, lima, unum, pitu, walu, siyam, 10. Greetings and phrases. Assalamu alaykum. Salam. Lumanjal na kami. Maunu-unu da kaw? Marayaw da isab, magsukul. Na, in ikaw? Makug aku sin nagkita'-kita' niyu. Magsukul ha pagtabang mu. The wren. In paupit. Awn hambuuk tumpukan sin paupit namumugad ha garahi sasakatan. Hambuuk adlaw, in duwa ina' ama' paupit limupad. Nanglawag makaun sin manga anak paupit pugad nila. Kiyabin in manga anak paupit ha pugaran. Limugay mayan nakabalik na in ama' paupit. Pagdatung niya, kiyublaan siya ha kita' niya. "Ay kaw, unu in jimatu di?" agi niya. "Hisiyu in namuhinga' kaniyu, manga anak ku? Miyumuga' na kamu yan katan." "Allu, ama' namu', awn dimatung binatang ha hinduun-hinduun da. In dagbus niya biya' maisug makabuga'-buga'. Ampa ligatan niya kami di ha pugad natu'. Miyuga' tuud kami." "Ah, bihadtu ka," laung sin ama' paupit. "Na, himarap siya pakain." "Himarap siya madtu, ama'," agi sin manga anak paupit. "Tagad kamu di," laung sin ama' paupit. "Urulun ku siya. Ayaw na kamu magsusa, manga anak, mamugtang na siya yan kāku'." Ampa limupad na in ama' paupit, liyawag iyurul na niya in binatang, piyag-iyan sin manga anak paupit. Wala' pa siya nakalayu', kita' niya na in layun nagpapanaw. Di' mabuga' in ama' paupit ha binatang yaun. Na, ampa siya timapu' ha taykud sin layun, ampa niya piyag-amahan. "Unu ka in maksud mu miyadtu pa pugad ku?" laung niya. "Pag'ubus bugaun mu pa in manga anak ku." Way siya iyasip sin layun, masi ra in pagpanaw. Gam mayan na diyugalan in ama' paupit. Ampa na niya piyamungmungan. "Baytaan ta kaw asal. Way kaw katarrangan manghiluhala' madtu. Bang kaw magbalik pa," laung niya, "kakitaan mu." "Bukun ku kabayaan hinangun ini," agi niya balik, iban pagtaas sin hambuuk siki-siki niya. "Kitaa, kagausan ku baliun in tangkal mu sin siki ku ini ha hangkasasaat hadja." Ampa siya limupad na minuwi' pa pugad nila. "Oo, yan na, manga anak ku, hinduan ku na siya pa marayaw. Di' na tuud siya yadtu magbalik-balik pa."